Songphli chingrumsi Student and Youth Leadership Training kapadopon. Hemphang asong along isi kethek mate kachini kapadoji pura KSA, AISA, RYA lapen SYJ asong atum chetongpet pen chethan chimung ajaimek kepadopon. Lasonsi pini Phaikuni niphai phli arni Diphu rongsopi along CPIML asaihem along Phaikuni niphai phli pen niphai pho an KSA, AISA, RYA lapen SYJ atum chepatirpi ponsi nini apharman Student and Youth Leadership Training ajaimek kedengpon. Bangso asai along CPIML pen Ravi Kumar Phangcho, KNCA pen Protima Inghipi lapen adunthu sonphli atum chetongdunsi kecheng arni pen mesen pen pachun ponlo. Diphu pen Nilima Patorpi report, Time News Diphu. Nelitum ladak AISA mate All India Student Association, lapen RYA, Revolutionary Youth Association, lapen te SYJ, Student and Youth for Justice, lapen te KSA, mate Karbi Student Association, asong phli pen nelitum pini ladak nelitum office asaihem along nelitum leadership training mate political class nelitum ladak padoponpo pusi non chesik ponlo. Lapen te ladak nelitum teacher bangphli do. Inut ke nelitum Comrade Ravi Kumar Phangcho lo. Lapen te inut ke Comrade Nilasis Bose lo. Alangli ke nelitum AISA National President lo. Lapen te Comrade Protima Inghipi mate AIPWA amephi lo. Lapen te inut abang ke Comrade Amlong Ingti lo. Alangli ke nelitum CPIML Liberation along Standing Committee member lo. Lapen pini nelitum ladak political class mate leadership training nelitum binangkok athe abang ke lalo je nelitum student and youth nelitum songphli ladak nelitum isi ideology kirip tanglo je isi nelitum Marxism je Karl Marx alangli ideology nelitum rim pen nelitum je khei aphan kirung pon nangji je chesongse pulote chunche. Laso aputhaksi nelitum abang ke ladak pini political class along padoponpo pu thepi an ponlo. Lapen non langdam-etlo pulo tangte nelitum penang an chesong ponji aphan chesik ponbomlo. Je nelitum ladak je khei aphan kosonsi kangthur pon nangji ma, je Marxism atovar je chesongse pulote nelitum chunche pu abang laso atovar kethan ponji students atum aphan mate youth atum aphan. Lasi ladak along abang nelitum abang chesik chedang ponbomlo. Lapen te Hemprek apharman aphan pusitame nelitum abang arjap thipsi do, akecheng pen non pu anta. Lapen te non as in present situation je BJP government nangcharibom je non haladak central along tame Narendra Modi lo, anke dak state along tame Himanta Biswa Sarma lo, lapen te ladak nelitum council along tame Tuliram Ronghang ke ali. Sitame latum state, central state, dak council along anta alangtum charidet aphi sitame non pu anta Hemprek pithekthe pu apot ma, labang ke isi question arjupon nangkok pu nelitum student and youth pen tame. Ladak pen masi nelitum abang ke, non abang ke, kechobai abang ke nelitum abang ke chechak chelo, chesong nangpo, je sorkar atum pen chepatebok pen lamthu lamdok pen chepanaidun pen Hemprek longji pu abang ke nelitum non ke chechak chelo. Lasi non abang ke nelitum chesong nangji, chesong pensi ajat tame chunji pu. Laso athepi en pen nelitum pini songphli tame nelitum dak political class dopon longlo. Lapen non kevangthu sitame, aphrang sitame je fraternal organization ma like-minded organization, komat masi chesong meme organization atum aphanta nelitum pangrum pon pen chesong pon nangpo, arni pon pen nelitum pini chingvai ponpo. Lasi pini ladak nelitum office ahem along media korte atum aphan tame chorolo, pini ladak vang pen nelitum a-program kopima kedengpon, laso paklangponpo pusi. Lasi neli ahin abangke Hemprek Ronghangpi Tingsangse, la-ansi neli nangkok.